Tiimu y'abeegi b'eishomero erya Ruyonza School erikushangwa omuri Bushenyi Municipality risingire eishomero erya Germanisium Kroshigim kuruga omu ihanga erya Germany aha goolo ina ahari ishatu omu muzaano gw'omukago oguzaanirwe omuri Bushenyi. Omukago ogu eki turikugwendamu n'okumanya ngu abantu twena omu nsi omu nitushushana kandi n'abaana baitu kugunjuka bakamanya ngu ekiri aheeru nikyo kiri kunu. I'm doing this because I really want my students to see, to, to know people from here, from Uganda, because in Germany, I just told Chris, because in Germany many people think Africa is so dangerous and it's so different and it's so, you have to be so careful, and it's not like that. Ruyonza eteebire goolo ina omu kicweka ky'okubanza reero aba Germany baateeba goolo zaabo omu kicweka kya kabiri. Gashakwa Edwin Ram hamwe na Michael Atwakiire.